Tuáñre añára Kuran hádisot diyóre nosíyat goijjí de etolla. Arkanor manúic ókkol sára duniyaittú bibinno zagattún añáráre etek gorédde, Moulana sáfore Moulana sáf hoiyóre no dhaker. Moulana sáfore zodi tui hoóir bebohár gorédde óile, one no hoó, tui no hoó. Tui hoóde Ruhél Khan ítare loiyóre kiyólla tui sosiyal midiyat hotá hoór. Mere muhtarom dustó buzurgó, cobdo yián fúnonor fore fore añí Allah taalar mikká sai hoóidde, Allah, manúic íba zodi gaddari gorí hoiyé de óile, Allah, manúic íbar hedayot tákile hedayot de, ar na hoi Ruhél Khanor moto midiling sera banai de. Nizor monfaatolla honó zobanottún cobdo bair no gorí. Nizore nize baire loibolla cobdo bair no gorí. Cúdu Ruhél Khan hoóde midiling bad di ítar hotá hoiyóre baire loi de no. Islamik Asad Midiya hoóde aró bohú endilla senel ókkol asé. Iín onora kúli saiba, Ruhél Khanor hotá hoibar age yó Allah taala Kuranor hotá hoi diyanolla kuthi kuthi lak lak manúic ókkolor sámne baire. Onorar moulovi sábe waz gorédde, añí London sombabona, Londonottú kol goijjé de, ar uggwá Belgiumottú kol goijjé. Ehón. Ar uggwá Amerikattún, tin zone tin dháke berai dóijje añáre. Toi añí hoóidde onora ki hoijjó soón de, ekzone hoódde, hoódde tui hoóde, Ruhél Khan loiyóre ar waz mazé hotá no hoibi, añáre hoódde de. Amerikattú nam no hoó, namó asé añár hañsé, detail beggún añí save gorí raikki. Nambor save gorí raikki, sóbi gorí, kofi gorí raikki. Honikka to zorurot lage dóile zorurot moto bebohár gorí fariba. Óde Rosulor zamanar mazé waz accíl né ki? Óde tuáñra hañdi hañdi uzur di di waz goró de ín accíl né óde? Ruhél Khan loiyóre kiyólla óde media, social media mazé duñródde. Óde aró oinno ki goródde no dekó né kiyán hoór. Mani, macállah. Ar waz zibonor mazé foila dakka. Mani, etek gorí aiccí de foila sador. Te añí kúci óiyi, alhamdulillah. Zeéñtte hoiddin tin decóttu tin zona, boro boro decóttu. Toi ehón dakka íba lagger ekka gorí dile mazé añáttu kúci aiccí. Añí hoóidde e dakkaye Rosulor sunnot adai óibo fán lager. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dawot dite zaiyóre fattór háiye né náki no há ze? Louhe lahan óiye né náki no ze? Córilor mazé rokto, sóor mazé rokto boijjé né náki no boro ze? Zodiyo hadisor bornona onuzai Rosulor rokto hoçé foitto no de, Allaye meçit foitto no de, zominot foitto no de. Mere muhtaram dustó buzurgó, añára etodin dawot didde, maincé dawot añáráre buzér né no buzér né añára no fai. Kintu ehón ot faiyí de, maincé dawot añáráre buzér né náki no buzér? Buzér né náki no buzér? Tarár fokkóttu zodi honó sual saile aiyé de óile tohón añára buijjúm de, ítara añárar waz buzér né náki no buzér. Kintu ehón zehetu sual aiyér, one no hoór. Hoódde tui. Ehón tui hoiyé de íba hoito, íba elóm no foré de manúic óit fare. Otóba eén zagar mazé bosobas goré zeçé tui no hoó, one no hoó, tui tai hoó de beggúne. Zamaiye boureyo, boureyo zamaiye. Eén hoó de óibo deri. Noóile tui tai keéngorí cóbdo aiccé, mere muhtaram dustó buzurgó. Toh, íba zeéñtte éilla hoiyé, añáttu uggwá Kuranor ayat monot foijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, Allar piyara bonda, Allar kudurotor bukor mazé zaga fade, Allaye muhabbot gore de hoek kisimma manúic ólor alamot Kuranor mazé boyan goijjé. Ere bútore ek kisimma manúic, zará zominor mazé áñçite fókor gorí nuáre, duñr bol no dahá, cókti no dahá. Erfore dui nombor mazé óilde, honó jahil manúic zodi alem manúic, mastor manúic, daktor manúic, injiniyar manúic, duniyar mazé dami dami manúic ól asé de, zimmadar ól, lidar ól, cókticali ól, pawarful manúic ól, ítarar hañsé zodi honó manúic zodi jahil manúic aiyóre zodi zoban dara binno binno cóbdo zodi bebohar gore de óile, tui no hoi, tui no hoiyóre zodi tui hoó de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó bazi no hoi zodi e beça hoó de óile, nam dóri no hoiyóre zodi kitabi nam dóri hoó de óile, ó mere muhtaram dustó buzurgó, izzotor zagar mazé zodi beijjoti gorí cóbdo zodi bebohar gore de óile, Allah hoódde, bonda, tui zodi sobor gorí faijjós de óile, añciyóre urai di faijjós de óile, itattú bodola no los de óile, añí Allaye fotowa didde bonda, tui uggwá Allar mahbub piyara bonda, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Moulana sáfore zodi tui hoóir bebohár goródde óile, one no hoó, tui no hoó, tui hoóde Ruhel Khan kol, Ruhel Khan hoóde ítare loiyóre kiyólla tui social mediat hotá hoór. Mere muhtaram dustó buzurgó, cobdo yián fúnonor fore fore añí Allah taalar mikká sai hoóidde, Allah, manúic íba zodi gaddari gorí hoiyé de óile, Allah, manúic íbar hedayot tákile hedayot de, ar na hoi Ruhel Khanor moto midiling sera banai de. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Amerikar bái, Londonor bái, Belgiumor bái, Japanor bái, Europor bái, one zodi Rohingya musolman ónor uore añí Moulana sáf Kuran sára hotá no hoi, hádis sára hotá no hoi, Kuran soón sára hotá no hoi, hádis soón sára hotá no hoi. Kuran edde hádis, feka, tarík, itihas beggún risarc goríyore maikor sámne awaz didde. Tui bondattún hoctó laiggé de bonda. Ó bonda, añáttun tuáñlla fet furedde. Tuñí Moulana sáfore tui hoiyóre, gaddari cobdo diyóre bebohár goríyore, najaiz torika loi soledde manúic ólor muhálofoti goijjé de yíanor tuñí fokkobaditto goródde. Tuñí Moulana sáfore mon háraf óde endilla gorí cobdo bebohár goijjós de. Allah kiyamotor maçor din tottú zodi hozor suab tákileyó, tottú zodi umrar suab tákileyó, rifujit aiccé de manúic ólore bosór ko bosór solaiyódde fucá tákileyó, suab tákileyó, tui zettór nekkar bonda hobi hoó, ulamaye keram ókkolottu zodi tui maf no sodde óile bonda, tor nombor añár hañsé sef gora asé. Nizor monfaatolla honó zobanottún cobdo bair no gorí, nizore nize baire loibolla cobdo bair no gorí, cúdu Ruhel Khan hoóde midiling bad di tar hotá hoiyóre baire loi de no. Islamic Azad Media hoóde aró bohú endilla channel ókkol asé. Iín onora kúli saiba, Ruhel Khanor hotá hoibar ageyó Allah taala Kuranor hotá hoi de yíanolla kuthi kuthi lak lak manúic ókkolor sámne baire. Ó duniyar manúic ól, Ruhel Khanore fosóndo goródde manúic ól, tui Rohingya zati óile ók, Bangladeci zati óile ók, tui Amerikar mazé zindigi háçaile háça, Londonot zibon háçaile háça, Allah pak Robbul Alamin Kuranor muhálofoti asróy loiyé de tolla, hádisor muhálofoti asróy loiyé de tolla, Allah taala kiyamotor maçor din Ruhel Khan hók íba, Abu Toiyób midiling sára óile ók, kawali gaadde midiling sára óile ók, midiling loiyóre, harmoni loiyóre, bela loiyóre gan gaadde, kawali gaadde Moulana sáf óile ók. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó Amerika, London, Japanottún añár hañsé zugazug goijjó de bái, tuáñttú bicí hoctó laiggé, tuáñr mon bicí hóraf ói giyé de añí dekí. Duniyar mazé zedún manúic ókkole nas gan goré, nattá hoiyóre forisoi, manúicor góre góre nasé. Zedún manúic ókkol midiling sára ókkol manúicor nomás nosto goré, kolob nosto goré, lenda funa gai, lenda funa gan gai gaiyóre, eraiya meraiya gan gai gaiyóre, manúic ókkolor kolobor bútore bálobaca, najaiz torika loiyóre maiyafuain edde morotfuaindor dormiyanor mazé bálobaca foida gorí dodde. Ó duniyar naforman bonda ól, onora zodi moribar age age zodi touba no goros de, ó Ruhel Khan, tuáñre añára Kuran hádisot diyóre nosihot goijjí de tolla, Arkanor manúic ól sára duniyaittú bibinno zagattún añárare attack gorédde, Moulana sáfore Moulana sáf hoiyóre no dhaker. Añárar monfaatolla tuáñre nosihot goijjí de no, fucá faibolla nosihot goijjí de no. Añárattún fet furedde, tui musolman óiba de kene jahannamot zolibi. الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع في الحقل. Ó gan gaódde manúic ól, nam dóittam no, nam dóille beyadob ói zargói, nam dóille háraf ói zargói. Arkanor zominor musolman ókkol, gór nai, bari nai, tor nai, matir tole Théngor tole meçi nái, fiçor tole saça nái, matár uore sáya nái. Uor mikká sailé terfal dehá za. Arkanor zominot tákite zendilla gorif óibo, terfalor sáni diyóre manúic zibon no háçaito. Ó tuáñgor manúic ól, ó zominor malik ól, somfotor malik ól, bildingor malik ól, hono jinisor homti no accíl. Aziya onorattún uore thoinor sáni no, terfalor sáni, terfalor sánir tole zibon háçadde manúic ól. One eçé zodi Allar naformanir mazé zibon háço, Allaye Arkanor zomin loi félaiye de, loi félaiye, Bangladecor zominottún besahara banaibo ya. Etolla añára nizor monfaatolla boyan goijjí de no. Íba ze hono waiz ók, onoráre nosíhat gorédde kiyólla hoit faróne? لكل فرعون موسى. Feraun zendilla mukabala, zendilla sokto gorí mukabala goríbo goró. Feraunor mukabalar mazé Allah taala Hozrote Musa alaihissalatu wassalamore foóñsaiyé náki no foóñsa? Rosulor zomanar mazé zendilla batil aiyók na keno, zoto kazzab aiyók na keno, zoto caddad aiyók na keno, zoto endilla naforman manúic ókkol aiyók na keno, Allah pak Robbul Alamin Hozrote Umoror moto bahadurore musolman banaiyóre mukabala goráiyore náki no gorá? Hozrote Amr bin Jumur, Hozrote Saad bin Abi Waqqas eto cokticali musolman dormor mazé, aró bohú musolman, musolman dormo kobul gorónor fore Allar nobire basaibólla, dinore basaibólla toluwar dóijjil né náki no dóre? Yá mere muhtaram dustó buzurgó, hono góror mazé naformani dehá zadde óile tobligi sáñti ulamaye keram ókkol tará górot zaiyóre boyan goré né náki no goré? Tin sillat bair goríbolla, sillat bair goríbolla tará góror mazé zaiyóre gastor tockil gorér né náki no gorér? Ek silla, dui silla zaibolla tockil gorér né náki no gorér? Ar لكل فرعون موسى, Feraun ze torika loiyóre, batili torika loiyóre aiccé, Musa alaihissalatu wassalam e torika loiyóre zuddó goijjé né náki no goré? Allar nobir zomanar mazé kafer ókkole ze torika loiyóre mukabala goijjé, Allar nobir sahabaye keram ókkolor torika íba loiyóre jihador moidanor mazé mukatala, mukabala goríbolla, ítara eçá hottún, ítara eçá hottún, ítara tir maille, ítara tir marer, ítara dó maille, ítara e dó marer. Eén goríyore jihad goijjé né náki no goré? Yá Ruhelkán bái, añára tuáñr góror mazé zaiyóre dawot dibolla toiyar óilam, kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Ruhelkán bái, guccá no óiyo. Tuñí zodi aziya dusára bar zodi tuñí fus no goríta, aziya dekílam de, Moulana sáb boyan gorédde, Ruhelkán báiyore zeéñtte dawot diyé, abar fustaror mazé fus gorédde, lekédde, Facebookor mazé lekédde, aññí zeéñtte bicí bairal ói giyói, añáre zeéñtte maincé bicí fosóndo gorér, aññí zeéñtte bicí femas ói giyói, añár fisóne kissú moloi ól, kissú manúic ól gáu gáu gorér, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, yad rakíba, coron rakíba. Hoito añárar ar hayat hoito no dekí to faro, mere muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman ólor bútore ze halot emon bábe bari giyói, manúic kotol goitté no dóra, manúic kotol goitté sinta no goré, manúicore zulum goitté sinta no goré. Ze Moulana sáb óle nazayez torika loiyóre midiling baad de, harmoni baad de, nazayez torika loiyóre online or mazé manúic ólore zenar dawot de de, nasar dawot de de, háraf jinisor dawot de de, gura fuainzor zibon nosto goré de, ítarar mukabala zeéñtte ulamaye keram ókkol goijjé, ói alemor zodi beizzoti goittó saá de óile gorí fare. Allaye hone hone beizzoti goré, hone hone fisóne lage. Allattún ekkán ekkán emtehán goittó mone hoiyé, ولنبلونكم بشيء. Allah pak Robbul Alamin sura Bakarar ayator mazé formar, mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye manúic ólore honó honó cómoi ek ek dhoilla jinis diyóre emtehán goré. Ó ulamaye keram ókkolor birodita fus goródde manúic ól, alem ólore galali gorí aiyódde decóttun bidecóttu manúic ól, midiling sára diyóre decór cúndoijja soódde, dec loibolla midiling ó lage bóli mone goijjó de. Midiling sára, harmoni sára nasedde ítarar mukabala. Ulamaye keram ókkol moidanor mazé hotá hoóddin tuáñttú gom no lagedde, ocánti lagedde. Allah taala, "ولنبلونكم بشيء." Allah taala onoré emtehán gorédde. Ó bonda, tui ki Moulana sábor fokkós, naki batelor fokkós, midiling sárar fokkós, naki imam sábor fokkós, hótib sábor fokkós? Moulana Umar Rohmani ziba batelor birudde boyan goijjíl, tui ki íbar fokkó tákos naki batelor fokkó tákos? Hayat moutor honó biccác nái. Allah Kuranor modde formar, "تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Allah ye ayat onore hayat diye, mout diye. Moronor fore ziyata, Allah taala ziyata duniyar maze añára no accílam de halator maze. Allah ye añárare duniyar maze foran diyore, Allah taala hoddin ekkán hayat diye. Hayat iyanor fore abar mout aibo. Añí edde one hayat iyan fonor fore mout aibar age age hone silla hoó haitte in saibo, madrasar maze hone hodin theng diye in saibo, hone ho bosór fonna foijje, ho bosór fonna foraiye, ki amol goijje, kolob ki foriskar kolob loi aicce, naki batel ólor fokkó baditta goijje de kolob loi aicce. Batel ólor fokke Moulana sábor hañse fon diyore boka doya, faka doya, kolob loi aicce naki hondilla loi aicce? Allah ye añí edde onore emtehán goredde bonda. Ó musolmanor maiyafua morotfua, maiyafua óilok, morotfua óilok, tui zendilla social media maze najaiz torika loi horkot soraiyot, abar social media maze aiyore zendilla háraf hotá hoiyore, háraf jinis goriyore viral ói giyós goi, abar bála jinis hoiyore zendilla totodin foijjonto viral ói no faros, social media maze zetodin aiyore Allar hañse sakki goriyore añí nas gan bondo gori felai, Kuranor hotá boyan goijjum, bála hotá diyore YouTuber boniyum, en hoiyore zetodin foijjonto touba no goros, ó bonda, añárattu fet furedde, bonda, Allah ye tore jahannamot don sára jonnotor kúcboyot tui bondare faito no dibo. Gana hodiyane manúcor kolobor maze endilla nefaki foida gore, كما ينبت الماء الزرع في الحقل. Zendilla kétir maze faní dile zendilla kéti toru taza ó, endilla manúic ólor kolobor maze bole gan funedde óile, gan funadde óile manúic ibar kolobor maze nefaki sorai zagói. Ó Arkanor musolmanor maiyafuain morotfuain ól, kemfor zominor maze asó, ehóno Rohingya musolman ókkolor bútore dórmo ola, dórmor muhábbot goríya manúic asó. Tái bóli Allah taala tobligor boro boro morkoz banai di. Morkozor maze ek silla wala, du silla wala, tin silla wala, 24 gonta manúic asé né naki nai? Sob guzari goredde mosjidor maze manúic fori táker né naki no táker? Arkanor musolman ehóno dórmo ola, etolla Allah taala musolman itta thiki raikké. Arkanor musolmanottú dórmor muhábbot asé de etolla. Allah ye ehóno foijjonto Arkanor maze, Arkanor musolman ókkol kemfot aiyonor foreyó Allah ye cóto cóto alem, cóto cóto háfeze Kuran banai dahár né naki no dahár? Ehóno foijjonto dórmor muhábbot gorí asé. Ó mujahéd báiyain ókkol, soceton ói zogói. Ó toluwar dóijjo de báiyain ókkol, ostoro dóijjo de báiyain ókkol, úciyar táko, soceton táko. Mone goijjé de onora mori giyé goi buli mone gorér. Ó mujahéd báiyain ól, hoçé asó? Toluwar darai rakó, ostoro foriskar gorí rakó. Allaye musolmanor hátor mazé komota dibo, musolmanor cókti dibo. Mayus no óiyo, mayus no óiyo, acá hárai no félaiyo. Arkanor mazé zotodin foijjonto musolman ókkol zibito accíl, mere muhtarom dustó buzurgó, ulamaye keram ókkol Kuranor boyan, hadisor boyan, zotodin foijjonto mosjid modrasa salu accíl, onora honodin endilla manúic ókkole filim goijjé de honodin deikkó né? Kemfor mazé yó notun notun musolman aiyóre, mere muhtarom dustó buzurgó, kemfor mazé musolman ókkol aiyónor fore, ó fordanocin maa boinain ókkol, hono manúic ókkole endilla háraf ham goijjé de no dekó. Ehón kiyólla gorér hoittáro né, mere muhtarom dustó buzurgó? Aññí edde one mozbut nái de tolla, aññí edde one dormottún dura así de tolla, mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ókkol. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua. Ji, ere baire asé de, ki aiyó na ze, bútore aiyó na ze, Kuran hadisor hotá fúnon diya. Baire zara asón, bútore aiyón, bútore aiyón. Mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ókkol, Kuran edde hadisor hotá zetodin foijjonto salu tákibo, taza tákibo, Kuran edde hadisor hotá zetodin foijjonto mozbut tákibo, totodin foijjonto Allah taala zominor mazé kiyamot hoddé yiánore Allah taala no deháibo. Tóile Kuran hadisor doros, Kuran hadisor taalim zedin bondo ói zaiboi, edin kiyamot cúru ói zaiboi. Etolla añára eén hotá zobanottú bair gorí, ziyán hókore hók, nahókore nahók. Kuran edde hadisor mazé الحلال بين والحرام بين. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor mazé boyan formai diyé, hók yiáno dolil dara proman asé, nahók yiáno dolil dara proman asé. Halali jinis dolil dara proman asé, honnán haram yiáno dolil dara ki asé de? Proman asé. Añára Kuran hadis risarc goríyore hókkanore hók, nahókore nahók hoibolla maik dóri diyé. Ehón onora zara añárare etek goitté laiggó, hóde cúde ezzonore hoitté laiggó, huzur, bad baki hóde Abu Toiyib hóde endilla hóde gan gaite gaite hóde zibon céc gorí féle, honodin to Abu Toiyibor nam no dóro hóde, honodin to ki hóde harmoni loiyóre kawali gat de ítarar nam no dóro, añárar hó. Aññí de uá, hoito Ruhel Kánor loi hotá hoi de yián bair loi giyé agagura yián tuáñr muúntu foijjó de óibo. Añára no hoito honó hotá asé né ziya. Zara midiya ól asé, añárar waz niyomito fúinto laiggó, waz boyan ókkol. Añára no hoito endilla hotá onorattú zehénor mazé forer no ze honó. Ki maa bafor naformani gorédde yiánor hotá, Kuran hadisor naformani gorédde yiánor hotá, boro báiyor naformani, sóço báiyor naformani gorédde yiánor hotá, ezzon arezzonor hók no diyóre zulumi gorédde yiánor hotá, maiyafuaindóre zenar gorédde zenar hotá, morotfuainde hárami hádde yiánor hotá, yaba bebca gorédde inor hotá, ezzon arezzonor zulum gorédde inor hotá, zoutuk tuadde inor hotá, no hoide hon hotágan asé moidanor mazé, maçor mazé. Tobe bairel no diyen tuñí borabor no zade. Tuñí beggín kúliso. Eçé zun midiya ókkol aiccé, ín beggún tuñí tuliso. Ín beggún tuñí kúliso. Zedún kemeramen ókkol asé 10-12 zon, ín ekkán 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 tuáñr hañsé bidiyo aile, íbar presor mazé oñl diyóre tuñí goli saiba. Molo sáb ókkole no hoóde hotá endilla honó tuai fani sai. Tui zoto dhoilla nazayez torikar hotá añárar hanot aiyé añára dekí, beggún añára kissú na kissú boyan gorí, kissú na kissú boyan gorát así. Aijja tuñí cúdu ekkán deikkó ar oinno dekó, oto cúdu yián hoitó laiggó ar oinno hoitó laiggó. E hotágan tuáñr risarc sára hotá óiye, yián buddíhin sára, buddí sára, buddíman maincór hotá noó. Mere muhtarom dustó buzurgó, hoiyé de لكل فرعون موسى, batele ze torikale aiyé, ki hoóde hókottún e torikale za foré. Yá ziíne endilla social media mazé endilla nazayez torika loiyóre nas gan sári diyé, fuzzíaindor mukabala, fuzzíaindor zehen zendilla mukatala nosto gorí felar, kotol gorí felar. E fuzzíaindor sina ín firain to mone hoilé, batel ze torikale aiccé, online loi aiccé, añárattú online loi za foribó. Batel YouTube diyére aiccé, añárattú YouTube di za foribó. Batel TikTok diyére aiccé, añárattú TikTok di za foribó. Etolla añára TikTok dekí de, etolla añára YouTube dekí de, etolla añára Facebook dekí de, yián oforad hondilla óiye? Kuran hádisor birodita hondilla óiye? Bindu forimane zodi Kuranor birodita, hádisor birodita hotá, añára zaráre target gorí hotá hoói, iín zodi añára Kuran hádisor baáttu hoói de endilla honó proman deháit faro, aziya óite waz no goijjúm añára. Aziya óite maçot no tákiyum. Maiyafuaindor somporke hotá hoói, maiyafuaindor awaz sotor né náki noó? Hoóñtte sotor, hoóñtte sotor noó. Zorurot hoddúr, zorurot deháibolla hoói. Zodi yiánoré zorurot thórai farodde óile, bas, añára bela zorurot hotá hoói diri, waz gorá bondo goijjúm. Mere muhtaram dosto buzurgo, Kuran ede hádisor fokkobadittó gorí añára Rosul nái, أنا خاتم النبي لا نبي بعدي. Allar nobi hoódde añí céc nobi, añár fore ar honó no aibó, ar honó nobi no aibó. Añára óilam de العلماء ورثة الأنبياء. Subhanallah. Ulamaye keram ókkol nobir warisdar. Allar nobi ze torikale dawot diyé, ulamaye keram ókkole e torikale dawot diyé. Allar nobir zobanar mazé maik no accíl. Allar nobir ruhani boyan accíl, ruhani tobajju accíl. Allar nobi zeéñtte nobuwot foonor fore, nobuwotor zimmadari adai goríbolla, dawot dibolla zeéñtte Allah taala Mokkar kafer ókkolore beggúnore dhak dibolla hoiyé, Allar nobi formadde, "Ó Allah, añí awaz dim de íba hoddúr zaibo, hone fúnibo? Ezzon ek kunat, ek kunat, ek zagat, ek zagat. Añí awaz didde óile hozonor górot zaibo? Ó Allah, one añáre beggúnore dhahaibólla hoiyó, faároré tíyaiyóre dhak maribólla hoiyó. Añí dhak maille 1 mail, 2 mail, 3 mail zaibo, ar baire honó awaz no zaibo." Allah hoódde, "Ó Muhammod, tuáñr ham óilde awaz don, añár ham óilde maincór hane hane foóñsai don." Nobir ham óilde awaz don, íba 18 mail óilok, 30 mail óilok, 20 mail óilok, zeddúr mone hoó eddúr dure foóñsai don har haze. Mere muhtaram dosto buzurgo, ar añára zodi bortoman zugor zodi fir sáf zodi, buzurgo sáf zodi 18 tala mimboror uore uçíyore, 18 tala endilla minarar uore uçíyore dhak didde óile, intu dhak dile Sitang cóoror mazé honódin fúna zaibo né? Ó duniyar manúic ól, Allar nobir zobanar mazé maik no accíl, Allar nobir zobanore Allah taala maik banai diyé, subhanallah. Adunik zobanar mazé maik bair óiye, añárar iman durbol, córil durbol, amol durbol. Añára hotá hoilé maincóttu asór no, yiántu hoilé yián mazé fúna no za. Maik sára juma foraidde óile baire manúic asé de waz no fúne, añárar awazor mazé ruhani borkot nái. Allar nobir zobanar adunik jinis loi bortoman zobanar adunik jinis loi one tulona gorí no faribá. Ó duniyar musolman ól, Allar nobir zobanar mazé jumar nomaz foraibar age waz no accíl. Ehón kissú manúic óle hoó de, ó alem ól, Allar nobir zobanar mazé cúdu kútba forito, waz no hoito. Tuáñra waz hoó de ín beggún bedat óibo, nauzubillah. Ki hoó de? Allar nobir zobanar mazé bóle waz no hoito, cúdu kútba hoito. Ehón tuáñra waz uggúa niyalai diba hontú? Ibá Kuranot nái de yián añára mani loilam. Ibá hádisot nái de yián añára mani loilam. Kintu ibá لضروريات الدين, dinor zoruriyatolla, لضروريات الأعمال الصالحة, amale saliha hísabe zorurot boinné de. Añárar manúic óle Arobi no buzé, ki no buzé ze? خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ظل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء. En hoibar fore fore manúic beggín tíya zargói náki no zargói? Beggín tíya zargói de. Añára kútba no buzí de, kútba hoóñtte فاغفر لي مغفرة, attahiyatur mazé hoóñtte فاغفر لي مغفرة foijjonto zaiyum, mone gorí de ki añára nomaz foraiyí. Kútbar mazé zeéñtte فاذكروني أذكركم en hoói, hótib óle íba zane de kútba ki óiye? Céc óiye. Iín óilde añára bailla obosta. Añára kútba no buzí de, añára yián hoóñtte hoibo sai táki. Tóile Allar nobir zobanar mazé beggúne Arobi zainto de, kútba buzíto. Kútba íba ítaralla waz ói zaito né náki no óito ze? Tóile kútba ar extra gorí waz gorá no foitto. Hútba hoilé hútbar mazé beggún ki aigiyói? Waz aigiyói. Ítara Arobi buzí to, waz aigiyói. Ehón zatillái, Bangali zati, Bormawi zati, Hindustani zati, Pakistani zati, zoto dhoilla Arobi no buzé de zat ókkol asé, ítara hoódde manúic to bola zoriyóre than dileyó nosíhat fúnibolla no aiyé. Rosulor zomanar mazé nosíhat fúnibolla Allar nobir dorbarot zaito. Ehón thiañ dileyó no aiyé, than dileyó no aiyé. Cúkkubar din óile uggúa hol di, waz hoiyóre uggúa kayem gorí, cúkkubar din toratori zeno manúic nomaz foittó aiyóre ki fúne ze? Waz fúne, Arobi hútba to no buzér. Tóile háftaye ekbar Kuran edde hádisor hotábattára zodi sínar no foredde óile, íba manúic gumra óibo náki no óibo ze? E zoruriyate din Allaye. Aró bout mosala ókkol asé, ér bútore añí baiththát buzái de onoráre. Ulamaye keram ókkol, muftiyane keram ókkol inor juab diyé. Maincóttu zorurot asé de etollá, maincóttu dorkar asé de mosla mosail cíkon nan. Etollá bóli ehón uggúa ki bair goijjé ze? Waz bair goijjé. Kuran edde hádisor hotábattára fúnibolla, waz fúnibolla honó manúic zoma ódde óile Allar nobi formadde, Allah bóle manúic ílor mikká saiyóre gorbo goríbo, subhanallah. Ferestare sákki gorí hoibo de, manúic ín beggúnor gunáre maf gorí dilam, alhamdulillah. Tóile wazor moidanor mazé aái bóli yián hóraf hon dóiye. Jumar din age ekká gorí thaim barái diyóre age waz hóraf óiye ekká cómoi bair goijjé. Maincé bout kessú cíki farer, hañdi farer, hañdi farer, buzí farer. Yián ekkán bála ham no, no ze, yián oforad hon dóilo. Yá mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, Allar nobir zomanar mazé zodi one hoó, añáre zen endilla aziya Amerikattún, Kanadattún ezzone fún diyóre hoiyé, nam no hoór, sóbi só asé, nam só asé, hoitam no. Ó mere muhtaram dosto buzurgo, onora hañdi hañdi uzor di diyóre, ki hoó de endilla, boro boro awaz di diyóre maincóre nosíhat goittó laiggó de, ín ki Allar nobi endilla gorí dawot diyé náki? Allar nobir zomanar mazé adunik maik no accíl, zontro no accíl, sound box no accíl, speaker no accíl. Zar harone Allar nobir zomanar mazé Allar nobi maik bebohár no goré, sound bebohár no goré. Kintu e zomanar mazé maik bebohár goré, sound bebohár goré. Yiánore one zodi guná hoódde óile, cukkurbaror din jumar nomazor age waz fora dedde, waz hoódde, maincé kessú Kuran hádisor hotábattára fúni faredde, tui bondaye yiánore yó gunar ham banai felaiyós, nauzubillah. Maikor awaz dedde óile, maiyafuaindor háis nefasor hotá, maiyafuaindor cámir etteba gorónor hotá, fuain lalon falon gorónor hotá, maye fúnedde óile, bouwe fúnedde óile, bái boinainde fúnedde óile, tarálla yó faida ónne náki noór? Ó duniyar musolman ól, arekzone hoó, "Ei huzur, onora Inglicor mazé, Arobir mazé, Urdur mazé, Farsir mazé boktita der, din Allah kiyólla birodita goijjó?" Mere muhtaram dosto buzurgo, onorattún boyos hom, onora ehóno no buzíba, siyasot no buzíba. Ó fordanocin maa boináin ól, ó siyasot goródde manúic ól, Allar nobir hádisor baire zai, Kuranor baire zaiyóre honó siyasot nái. Kuranor birodita, hádisor birodita zodi honókiye zodi siyasot banadde óile maa, ó baf ól, ó zuan ól, lidar ól, hókumot goródde manúic ól, one zodi Kuranor birodita théng diyóre, hádisor birodita théng diyóre mukhalafoti gorí siyasot goródde óile, siyasot mazé kamiyab óito fare, no óito fare, Allah pak Robbul Alamin kintu siyasot yiánore zara zara netritto diyé, zara zarar indon accíl ficottún, zarar zarar bol accíl, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din beggúnore jahannamor ek siyolor bútore bañdibo, nauzubillah. Ó fordanocin maa boináin ól, añára iín beggún buzíyore, siyasot buzír zanir, ó mere muhtaram dosto buzurgo, hom boyos no, 27 bosór, 28 bosór boyos óile hom boyos no. Bout kessú dekkí, bout jinis dekkí, bout jinis sai, bout maincór fúañre uçá buça goijjí, bout ulamaye keram ókkolottún buddí loi, bout boro boro alem ókkolottún buddí hásil goijjí, en en ustad ókkolottún añára doros hásil goijjí, mere muhtaram dosto buzurgo. Zine cúdu eriyar kafer no, zine British amolor boro boro buddíman giyani giyani kafer ókkolore foijjonto théng loron sára, niyác felon sára, Kuran hádis diyóre zoban bondo goijjé de, endilla boro boro alemottún fonna foijjé, alhamdulillah. Fotiya modrasar boro muhaddis sáb, boro mufti sáb, Fotiya modrasar mufti Abdul Halim Cáh huzur rahmatullahi alaih, Eto boro alem Esiya mohadecor bútore, Arobiyo zane, Urduyo zane, Farsiyo zane, Banglayo zane, Ingilico zane, mere muhtaram dustó buzurgó. Eto boro mafer alem, Fotiya madrasar muhaddis sáb huzur, muhtamim sáb huzur, añára huzurottún sina bo sina, face to face huzurottún Buhári Córifor doros loi de, mere muhtaram dustó buzurgó. Buhári sáb huzurottún uggúa uggúa hádis foijjí de, Mufti Shamsuddin Ziya, damat barkatuhumul aliyattún uggúa uggúa hádis foijjí de, Mufti Jasimuddin sáb huzurottún, barakallahu fi hayatihittún uggúa uggúa hádis foijjí de. Mere muhtaram dustó buzurgó, Abdul Jalil Kaukab sáb huzur damat barkatuhumul aliyattún uggúa uggúa hádis foijjí de. Mufti Ekram sáb huzur damat barkatuhumul aliyattún uggúa uggúa hádis foijjí de. Mufti Ubaidullah Hamza sáb huzur damat barkatuhumul aliyattún uggúa uggúa hádis foijjí de. Aró asateza ekram ókkolottún añára uggúa uggúa hádis foijjí de, mere muhtaram dustó buzurgó. Mufti Muhammadullah, Mufti Ahmadullah sáb huzur damat barkatuhumul aliya, añárar priyo mufti sáb, uggúa uggúa hádisor doros loi de. Añí Allar kosom gorí hoit farir, uggúa hádisore zodi samne didde óile, ó duniyar siyasot goródde manúic ól, durottún táki táki añárare humki doódde, añárare siyasot gorá cíkaito laiggó de, buddí dewa cíkaito laiggó de. Añí Kúdar kosom gorí hoit farir, ustadore samne diyóre uggúa uggúa hádisor doros loi de, ibáre zodi ek fallattún di, tuáñr sára zibonor gobecona zodi ek fallattú de, tuáñr gobeconar falla fadol ói zaibo. Tarforeyo uggúa hádisor mukabelar mazé tuáñr gobecona honódin tái di no fare. Tuñí hárar bekuf hoó de. Há? Lenda funa gorí ki siyasot asé? Beçiyain beci siyasot asé? Beçiyaindor cehara dehá diyóre bela zorurot, zorurotor mazé cehara dehá dit fare. Ó bái, ze ekebare háram hoóidde no, ín añára fori aiccí, ín añára barbar maincóre hoói aiyír. Maiyafuaindor cehara zoruroton ki asé? Kúli rakón nan jaiz asé. Sim kardor mazé sóbi goittó zodde óre, data maittó zodde óre, sóbi kúla foron na ki no foron ze? Zendilla lidaror maiyafua óibok, zendilla cúndor, zendilla buzurgor maiyafua óibok, nekab bandiyóre sóbi gorá honódin faijjé? Tóile zorurotolla kúla foijjé na ki no foré? Bormar mazé keppara maijjé, omok maijjé, kenkere kard, omokor kard, ki hoó de, singar kard, hoto dhoilla kard ókkol maijjé de óre, sóbi kúla raká foijjé na ki no foré ze? Fothó mara somot sóbi kúla táka foijjé, cúdu sóbi no, burhóttu kúliyóre hanor ki hoó de, matá hoór cóo félaiyóre, cúdu ba ki hoó de, bazuwa loiyóre, táñi hoór galló longiyar loiyóre sóbi mara foijjé de monot nái? Inor hoto zorurot. Passport bana bicót mara forer, inor hoto zorurot. Azi giyón goi, ma baf tuwai no far, onor cehara saile maincé onore tuwai faibo, maiye tuwai faibo, faijja aijja maincé tuwai faibo. Tóile cehara kúla yían mazé rakón nan zorurot óibo na ki no óibo ze? Zorurotor baire siyasotor nam diyóre zoto dhoilla nam diba do. Maiyafuaindor awas óile ók, awasó zorurotollai maf de. Zoruroton awasó ki asé ze? Ezazot asé. Bela zorurot, awas óile ók, cehara óile ók, córil óile ók, bódi óile ók, maiyafuar hár ekkán jinis óile forda ar forda. Añára hotá yían hoiyí de hóraf ói giyé. Omá yían hoiyí de hóraf ói giyé, siyasot gorí de hoóde siyasotor mazé bout kessú lage. Sóiya, siyasotor mazé lenda funa maiyafuain dhéli zeri tiyá rakí bóli hoiyí né ki? Siyasot óile ki hoóde misti misti báca diyóre bácon dibólla hoçé hoiyí de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, siyasot ek jinis, Kuran ek jinis, hádis ek jinis, en añára mani loilam. Kintu siyasot yían zodi Kuranor baire ódde óile, siyasot zodi hádisor baire ódde óile, siyasot zodi nobi ebong sahabaye keram ókkolor rulor baire ódde óile, Allar kosom gorí hoóir, kiyamotor maçor din zara zara inor mazé zorito accíl, bekkúnore Allah taala dhahañt zendilla dóra háile, cúrot dóriyóre ze zendilla fare kintu lati de. Kiyamotor maçor din tuáñre maincé lati dibar cúzuk no faileyó, jahannamor feresta ókkole duniyar senabahinir moto zar, ezzone dile lati beggúne di diya, jahannamor feresta tuáñre beggúne lati di de. Duniyar mazé Allah taalar nezam nosto goittó laiggé onora. Mere muhtaram dustó buzurgó, buzí loiyon, buzí loiyon, buzí loiyon, honíkkare attack gorí hotá hoóidde no, buzí loiyon, buzí loibolla hoóidde. Maiyafuaindor cehara, maiyafuar awas, zoruroton maf asé, zoruror baire beggún haram. Monot táibo né de, incállah? One boiccó niyantún, onor dustó boiccé, bou aiyóre, onor loi ena matonor ejazot asé. Dustór loiyóre aiyóre muúntu cehara dehá di matonor ejazot asé né? Náki yíanore zorurot hoiba? Añí yó bondúr górot zailé endilla bondúr bou aiyé uçí aicé na, yían zorurot bana féle no, no. Endilla bout dami samar há góror mazé. Zamai ibá yó ítar bondúr bou ibár loi hotá hoó. Ítar cukti óiye, añár bou mani tuáñr bou óibo. Añár bou mani tuáñr bou. Endilla bodoilla zibon haçadde asé né náki nái bout góror mazé? Bout asé, ín onora tuailé faiba. Náki yían ore zorurot banai félaiba saiyó. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honnán halal, honnán haram, ín beggún buzíyore añára boyanor mazkáne lamidde. Kiyó 10,000 tiañ der mahfilor mazé, kiyó 8,000, kiyó 9,000, kiyó 5,000, kiyó 7,000, ze duz zurai faijje, ulamaye keram ókkolor hátor mazé tiañ dhúkai de. Tiañ hín cúdumattro duiyán tinnán nizor mofator hotá hoiyóre zargói buli mone no goijjó. Añí edde onor samne ulamaye keram ókkol hotá hoódde uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, sáttúa, hono hono somot 10 zon foijjonto midiya táke. Ín cúdu ek decór manúice saádde no. Ó duniyar musolman ól, sára duniyar mazé zedún Rohingya manúic ól asé, Bangali manúic ól asé, Pakistani, Indian, zará Rohingya báca buzé, beggúne ulamaye keram ókkolor boyan fúne. Etolla añára onorar samne ekkán hotá hoibar age cúdu ekbar no, hoyekbar risarc goríyore, kitab kúli, Kuran kúli, hádis kúliyore, onorar samne boyan goittó aiyí, ete mon goçá boyan goittó aiyí de no. Etolla ulamaye keram ókkolore etek gorí ói somade, one sinta goríba, onor bouwor dilor mazé, onor dilor mazé alem banaibar hono niyot asé né? Alem egana gucthí banaibar niyot asé né? Nati óliyo, cúti óliyo, luti óliyo, tuáñrar gucthíttun alem tulíbar zodi acá táke de óile, ulamaye keram ókkolor sáñte izzotor sáñte hotá hoiba, beizzotir sáñte hotá no hoiba. Alem ólor zodi ehanot goródde óile, Kuranor hafizor zodi, moktobor moulovi sáfor zodi, private foradde moulana sáb, imam sáb, hotib sáb, muhaddes sáb, mufti sáb, waiz sáb, alem ólore zodi one hekarotor nozore saiyó de óile, hekarotor nozore hotá hoiyó de óile, holot faiba félaibar niyote hotá hoiyó de óile, acá gora zar Allaye tuáñr foribaror mazé hókkani dindari alem foida no goríbo. Etolla ehón óilore soceton ó, úciyar ó. Ulamaye keram ókkolor birodita gorar mazé ki hóti asé de kitab kúli cón one. Kitab kúli cón. Nosíhat goijjé de háraf laiggé de kuñir gággua fán gágguar, gágguar hoiyóre gággua dibe de kuñire gággua de na. Cóbdo gággua de cóbdo íba alemor sáñte lagaiyé de. Ó bondol, nekkar, dindar, forhézgar bondol. Acá gorí de Allah yián touba gorón sára maf goittó no. Yián social mediar mazé zendilla fus tuille, endilla social mediar mazé maf soón sára acá gorí de Allah maf goittó no. Acá gorí de Allah maf goittó no. Allah maf gorónor kissú dára asé, kissú torika asé, kissú lain asé. Belainna zaile Allah ki no goré ze? Maf no goré, laine laine zaile Allah maf goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ekzone arekzonor loi ducmoni gorí kotol gorí félai fare, sok hána gorí félai fare, át haçi félai fare, théng haçi félai fare. Kintu hók hók tákibo, batel batel tákibo. Ulamaye keram ókkol hókore hók hoibo, batelore batel hoibo. Honodin batelore hók no hoibo, hókore batel no hoibo. Etolla ó báiyain ól, añí onorálla dua gorí, ze somosto manúic ókkole Umar Rohmani emon bairal ói giyói, emon bábe duniyar manúicor sámne emon kissú boyan cúru goijjé, midiling ó ban no der, armoni ó ban no der, belai ó ban no der, gan ó ban no der, nasai ó ban no der, honó jinis ban no der, zoutuk ó ban no der, endilla zulum gorar hotá yó ban no der, nahok kotol gorar hotá yó ban no der, honó jinisor ó ban no der, mere muhtaram dustó buzurgó. Manúic ibáre keéne mari félai faijjóm, keéne duniyaittú nastó nabud gorí faijjóm, yíanor fikir gorédde bohú manúic ól asé. Hók hók tákibo, batel batel tákibo. Zetukkún foijjonto niccác asé, Allah taalar sáñte wada boddó goijjé dé, montiri ókkole cófot grohón goré, razaye cófot grohón goré, fulic ókkole cófot goré, añára durnitibazir mukabela goijjóm. BDR armi ref ókkole, nasega bahini ókkole cófot goré dé, tarar kitab matát loiyóre, añí songbidán átot loiyóre hoóidde, añár bafo zodi asami ódde óile, añár bafore age dóriyum. Cófot grohón, duniyar bahini ókkole zendilla cófot grohón goré, mere muhtaram dustó buzurgó, hoó, ó duniyar manúic ókkol zani rakíba, ulamaye keram ókkol zedin háfeze Kuran háfez óiye, matár mazé fori bañdí de félaiye, yíanor maána óilde azi óite loiyóre aññí Kuranoré forai no félaiyum, Kuranoré mukosto rakíyum, Kuranoré telawot goríyum, Kuran mozin zibon haçaiyum. Zedin Moulana sáb ói zagói, Dorse Buhári zedin hótme Buhári céc óibo, edin onustánor mazé ulamaye keram ókkol, Moulana sáb zará fagri faiyé, zará moloi ói giyói, ítarar matár mazé fagri de diyanor maána ki hoit faro né? Azi óite loiyóre moron foijjonto hókore hók hoi zaiyum, batelore batel hoi zaiyum. Yá yó añára duniyar bahini ókkole zendilla cófot grohón goijjé, kosom háiye, añára yó Allar cáñte kosom hái félaiyi, Rosulor cáñte kosom hái félaiyi, añárar golar mazé suri aileyó, añárar zibon céc óileyó, zoubon céc óileyó, hókore hók hoi zaiyum, batelore batel hoi zaiyum. Allar nobir bohú sáhaba endilla hókore hók hoór mazé, batelore batel hoór mazé, namazroto halotor mazé cóhid ói giyé né náki noó? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu acáraye mubaccarar bútore 10 zon sáhabar jonnotor sartifiket diyé de, ér bútore Umar asé né náki nái? E Umarore foijjonto rukut giyé de halotor mazé cóhid goijjé né náki nogoré? Ó duniyar manúic ókkol, Allar nobir zoto sáhabaye keram ókkol asé, bohú sáhabaye keram ókkol namazor halotor mazé batelor birudde hoiyé de tollai, batelor loi mukabela goijjé de tollai, cóhid goijjé né náki nogoré? Añára to sáhabaye keram ókkolor uttosuri, Rosulor etteba goróya, sáhabaye keram ókkolor etteba goróya, zoto musibot aiyók na keno, hókore hók, batelore batel. Aññí zodi hók hotá hoiyóre zodi zibon hárai duniyaittún zodi cóhid ói faijjí de óile, aññí Umar Rohmanir moto aró 100 zon Umar Rohmani toiyar óibo né náki noóibo? Zodi ficcá zargói de óile, húmki der, domki der, kotolor húnkar dahár, inor dóre zodi aññí ficcá zargói de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añárar anewala ummot, cúçu cúçu bacca ókkol háfize Kuran boner, notun notun alem boner de, ítara zodi ficcá zoiya boner de óile, ekdin na ekdin duniya en dóngco óite ar beci deri nái. Rohingya kemfor musolman ókkolor maa boinain ókkolor gattú hos suli loi felaite ar beci deri nái. Aññí donor kolobottún iman niyalai felaite ar beci deri nái. Etolla Allar sáte wada boddo, hókkani ulamaye keram ókkolor duar borkote, eçe zedún ulamaye keram ókkol asé, beggún añárálla dua goré acá gorí de. Maiyafuain de añárálla dua gorér, nekkar manúic ókkole dua gorér. Allah pak Robbul Alamin zeno batelor húnkarottún, batelor ducmonittún, ducmonor ducmonittún, batelor batelittún Allah taala hefazot forma, amin hoó. Erforeyó zodi gom no lage de óile midilingor birodita goróddin, ar monir belar birodita goródde, lenda funa hotá hoódde, ítarar birodita goródde, yián zodi gom no lage de óile, maincóre maitto sailé mari fare né náki no fare? Allah hoódde ibáre mari fara loi eggúa emtehán gorí sai mare né náki no mare. Maijjós oforadi boni giyós goi, kéla eçe no solile hoçé solibo? Ahératot solibo, incállah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ókkol, sára zibon hókoror tákiba. Filistini musolman ókkol, e maitte, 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 64,000 foijjonto, ehón foijjonto 64,000 hoto cóo foijjonto bárai giyói, mora lac, mora lac. 1.5 lak foijjonto hácfatalor mazé cikissarot asé, biyaraimma, añçu báñga, théng báñga, théng háça, át háça, matá háça. Prai 64, tar mani 65,000 foijjonto ehón eddúror mazé cóhidor talika óiye. Tará ki midiyar mazé, sosal midiyar mazé aiyér en hono Netanyahu, añára toror iman ainlam, nauzubillahi min zalik. Eilla hono honikka hon né? Aijja dekílam de mobailor mazé cúçu bacca, Filistini musolmanor bacca, Israili bahinir hoóde, "Hada ardi, hada ardi, hada ardi, hada ardi." Hoóde, "Yián añár zomin, yián añár zomin, yián tor zomin no." Hoóde, ke dhakka mare de, thelan mare de. Allahu Akbar. Toó gura bacca, gura bacca hoóde, "Yián añár zomin, yián tor zomin no." Aijjó imanor mozbut asé né náki nái? Toó Arkanor musolmanor zodi mozbut táke de óile, imanor mozbut táke de óile, incállah, e kemfor zominottún ekdin midilingó céc óibo, hótom óibo, ekdin armoni belaiyó hótom óibo, lenda funa nas gan goróiya, gan goróiya yó, incállah, kemfor zominottún hótom óibo, incállah. Mujahid báiyain ókkolore húciyar gora zar. Ó mujahid báiyain ókkol, hoçé asó, húciyar táko. Toluwar dórai rakó, ostro dórai rakó. Batel abar matare usul gorí dibolla sar. Batel abar matare usul gorí dibolla sar. Maze maze matá inna deháiyo. Matá inna deháile ekka ekka matá emmikka goríbo. Toluwaror matá inna dekíle ekka ekka ki goríbo? Emmikka goríbo. Ehón mone gorédde toluwar zoñra aigiyé buli mone gorér. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, kemfor zominor maze incaallah, incaallah, Bangladecór sádin ónor fore, Bangladecór hókumot ki hoóde búçor fore, zodi ulamaye keram ókkolor hátot kómota aiyé dé óile, e kemfor zominor maze incaallah, incaallah, ulamaye keram ókkolor hókumot solibo, solibo incaallah. Entezar gorón. Ulamaye keram ókkolor hókumot solibo kemfor bútore. Zodi Bangladecór maze hotodin fore bút óibo dé, bútor fore zodi ulamaye keram ókkol ba hókkani manúic ókkolor dolor maze zodi songsod bobon zadde óile, kómota tarár átot aiyé dé óile, dekíban incaallah kemfor bútore mufti muhaddes ókkol in beggúne kemfor forisalona goríbo incaallah. Tohón hoçé zaibo, tohón dehá zaibo. Tohón dehá zaibo midiling hoçé zaibo, harmoni hoçé zaibo, bela hoçé zaibo, dultabala hoçé zaibo, lamba lamba sul, hut, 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 tohón dehá zaibo. Tohón dehá zaibo beggúne. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hókor mukabela no goríba. Hók hotá hoói dile íbar fokkóbaditto goríba. Ze ziyántu fai yíantun íballa mukabela goríbolla cesta goríba. Zoban di farok, zetunor maze ziyánlla muwafok óiye, ziyánlla cúzuk óiye, hókor fote lorái goríba, hókor fote zibon háçaiba. Allaye onor mootor yó hókor goríbo, alhamdulillah. Añárar cahida to yián Allah. Ekdin uggúa alemor birodita goijjé de, añí íballoi mukabela goijjílam, mukatala goijjílam, Allah. Añáttu honó amol nái. Allah hoódde, tor amol yián añáttu fosóndo laiggé. Tui hókkor fotór maze loittós, hókkor fotór maze zonda hátot loiyós, toluwar hátot loiyós, ostor hátot loiyós, toré añí beggún maf gorí dilam, alhamdulillah. Allah hoóit fare náki no fare de? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ziín óigiyoi, جو ہوا سو ہوا، جو ہوا naiccó, eçé bout manúic ókkol boi táikke de, biya goríbar somot no asé, midiling no ba, harmoni no ba, fua 10 kelas fas ói accíl de, goru ebbe dhoóñr gorí zor gorái de, fun tel tel lebo zor gorái diyóre mela no goró. Zer fua biya dibo, cíyot nase de bóle. Añára dekí de morot fuain biya goríbar somot nase de. Ya, zer fuain dolla, zer fuain ór de de, eçé nase de, kiyólla nasor? Kúciye nase de bóle. Bout dinor góror maze fori táikke de, ek hata foijja jinis yián añára arek górot foóñsai di fari de yián olla kúci gorí midiling bar hoódde kúci gorí nase. Cúngo asón nase náki tar maze? Niccói maa bafottú bári óiye. Maa bafottú bór óiye de, zer fua íba arek górot de félai faredde. Ehón ítarar maze maa bafe kúci gorí de, "Ó ma, ettór fuza ekkán matáttu ador goillám, ekkán midiling tano, harmoni tano, ekkán naso, naso." Mere muhtarom dustó buzurgó, ó bazi ól, e hotágan buzáibolla saái de onoráre, hók hotá, ولو مر, tita óliyo, hóra óliyo, bicí hora óliyo, tita óliyo, bicí kothín óliyo, buijjó né, الحق مر, endilla óliyo, hókor fotót tákiba, nahókor maze kodom diyóre nizor zibonnán nosto no goríba. Faribá né incállah? Ó bái, faribá né incállah? Etolla añárar fuain zeno nas gan goróiya no bone. Ei de hotún age maa bafor hédmot goróiya bonda boinde hoiyé, maa bafor hédmot goróile ki faida boyan goijjé na, maa bafor naformani goille ki sasti boyan goijjé. E maa bafor hédmot siníbolla añárattún dindar bana foribó, fuaindóre elómdar bana foribó. Tó fuaindóre elómdar banaitó sailé hoçé hoçé nas gan gorér, íinoré furai diya no foribó? Nas gan gorér íinor théngot tuli diya no foribó? Tarforé né fuain elómdar bonibó, tarforé né dindar bonibó, tarforé né nekkar bonibó, tarforé né maa de baforé hédmot goríbo, maa bafor naformani no goríbo. Ar zodi íin zodi kendoro zodi ehóno thíka rakí de óile, zebon Bangladecór mazé gotá háliya fúnilam de, bóle ze montiri ólor bútore uggúa kiba asé de bóle, nas gan goríbolla mastor, iskulot bóle nas gan cíkaibolla iskulot ticar niyok der de. Mani sár lodde, mastor uggúa lodde, cúdu ki cíkaibolla? Nas gan goríbolla. Ehón ulamaye keram ókkole hoódde musolmanor decór mazé nas gan goríbolla mustokil musolmanor fuaindóre nas gan cíkaibolla mastor rakér de. Hoóde zetodin foijjonto ei zominor modde alem, hókkani alem ziyata tákibo, etodin iskulor mazé ar honodin gan gaibolla mastor rakí no faribó, honna faraibolla rakí faribó. Yá, yó mere muhtarom dustó buzurgó, beggúnottú ekmot, ettefak, ettehad ówa foribó de. Nas gan ze ziyántu asé, yíantu ruká foribó, ziyántu asé, yíantu bondó gorá foribó. Nas gan zará gorér, tarár loi mukabela gorá, taráre buzá foribó. Nobuzíle ainor aotat ana foribó, fulicóre diya foribó, CID-re diya foribó, RAB-ore diya foribó, armire diya foribó. Zodi firi no aiyé dóile, ar na hoó, nosol nosto goríbo de goríbo, onor imanot de nosto goríbo, nauzubillahi min zalik. Etolla Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore Kuran hadis onuzai en, endilla nas gan ittadi naformani óde endilla hazottún hefazot tákibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formak, amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.